Православи тӗнне ӗненекенсем эрне вӗҫӗнче Христос чӗрӗлсе тӑнӑ ҫутӑ куна кӗтсе илӗҫ. Мӑнкун каҫ Шупашкарти Ҫветтуй Татьяна чиркӗвӗнче ҫӗрлехи уяв кӗллине Варнава митрополит ертсе пырӗ. Мӑнкун уявӗнче халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки паян правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансенчен 95 проценчӗ православи тӗнне ӗненет. Эппин, чиркӳсенче ҫын йышлӑ пулӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ҫавна май йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансен уйрӑмах тимлӗ пулмаллине каларӗ. Районсемпе хула ертӳҫисене чиркӗве ҫӳрекен халӑха уяв кӗллине хутшӑнма майсем туса пама сӗнчӗ. Терроризмпа кӗрешессине те кун йӗркинче тытмалла. Чиркӳсенче полици ӗҫченӗсем хурал тӑрӗҫ. Тӗнчере лару-тӑру лӑпкӑ маррине кура металл шыракан хатӗрпе тӗрӗслесе кӗртӗҫ. Хӑрама кирлӗ мар, ку хӑрушсӑрлӑх йӗркипе ҫыхӑннӑ. Тӗрӗслев кӑна пулӗ.